Цхьа ши кӀира хьалхара жайна эцнера ас. ХӀара Мисрера Саид бин Хьусайн ал-Ӏаффани волуш Ӏелимстаго яздина ду хӀара. АллахӀ Ӏалаш войла. ХӀара ворхӀ том жайна ду хӀара. ХӀинца делахь бӀаьрг тохий ас аьлла хьадиллина хьалхара том. 30-гӀа агӀо тӀехь суна карийнарг хьовсийша. عند زئير الأسد في الصباح سمونا بأسمائنا. Ӏуьйранна лом ухуш, тхан цӀераш техкина. في ليلة مولد الذئب خرجنا إلى الدنيا. Борз ехкаш буьйсанна дуьнен чу девлла тхо. وفي أعشاش النسور أرضعتنا أمهاتنا. Аьрзунийн баннашкахь наноша дакхийна тхо. Жимма цхьадолу дешнаш тӀехь теттина, хьалха теттина иштта ду делахь. Шуна ма-гарра дӀалаьцна ю-кх жайна хьа ма диллина. МашаАллахӀ. Хаза хета-кх Ӏелим стаг. Оцу кепара вайна тӀе тергам бича.